Rakan lôn, ka meureumpok lom geutanyoe dalam acara Pidie Podcast. Haba jroh buet jroh, podcast nyang ureueng Pidie. Assalamualaikum, Mael. Waalaikumsalam, Pak. Peue haba, Teungku Mael? Alhamdulillah, Tuhan bri haba gèt. Haba gèt. Haba gèt. Seunang that lôn nyoe jeuet meureumpok ngon Mael. Sama cit, Pak. Lôn pih meunan cit. Sangat seunang karena beureukan takalon bak YouTube, bak Instagram. Jinoe gata meureumpok langsung. Ya. Ya, kiban, asli ngon hana asli? Asli pih leubeh, nya, leubeh bersinar. Ya. Leubeh bersinar. Ya, alhamdulillah, terima kasih. Ya, uroe nyoe lôn meureumpok Teungku Mael pih luar biasa. Ya, kiban kan? Asli ngon di sosial media, Pak? Jan, leubeh paih asli. Leubeh gelap, maté lampu lam badan asli, Bang. Kiban? Maté lampu, maté lampu lam badan. Maté lampu lam badan. Tapi hana nyoe leubeh bacut, leubeh jeureunéh bacut lah. Leubeh jeureunéh bacut, karena na beudak bacut, Bang. Oke, dan selama nyoe kan, Mael kan le berkarya untuk, mungkin untuk konten YouTube dan le cit tayangan bak Instagram. Lôn kalon, ka padub trép ka jeuet berkonten di YouTube? Meunyoe phon, di bagian konten sebutai jih lôn ka mulai 2012. 2012. 2012 nyan. Mungkin bèk konten lah tapeugah. Pajan phon berkarya. Ya, pajan phon berkarya, jeuet peugah ju 2012. 2012. Cuma meureuka lôn di Peureulak. Oh. Ya, di Peureulak jeuet tapeugah meunyoe ureueng-ureueng nyang berjiwa senian agak kureueng udép. Ya. Kureueng udép. Jameun mungkin na pernah nonton atau hana, Pak, video Ronaldo jak u glé. Ya. Nyang dubbing Pajoh Borte. Nyan video pertama kali lôn peugöt thon 2012. Ya. Sempat viral, na dimuat cit lé Serambi dan majalah Modus Aceh, mana ingat lôn jameun. Viral, cuma masalah jih hana meusoe peugöt video nyan karena dubbing. Su sagai hana ada ureueng. Ya, ya, ya. Ha, inan phon viral. Jadi, 2012 ka mulai lôn peugöt-peugöt video, cuman berhubung lôn di Peureulak, kota ubit. Jadi kureueng apresiasi, kureueng dukungan lah tapeugah. Ya. Jadi berangkatlah u Banda thon 2016. Ya. Ya, di Banda lah mulai peugöt-peugöt di Instagram, di YouTube. Jadi kebetulan, lôn up di thon 2018. 2018 nyan ka mulai terkenal, ka mulai viral lah istilah jih di kalangan mahasiswa ini. Ya, ya. Dan pindah u Banda sambilan kuliah? Hana. Oh, hana. Pindah u Banda, tujuan phon tetap, kiban tapeugah, lebih ke meng-up karir lah. Ya. Tujuan phon. Ya. Cuman kerja nyoe cuma untuk pelampiasan mantong, supaya mangat na tempat tinggal di Banda. Betul. Ya, jadi kan meunyoe khusus saja keudeh untuk taberkarya peugöt video kan agak repot. Ya. Peureulèe biaya nyang le. Jadi berhubung pih lôn ureueng-ureueng nyang jeuet peugah ju dari keluarga berada kan mungkin. Ya. Kecuali tajak kuliah. Ya. Kos engkai bayeue lé ureueng chik. Betul. Jadi kerja lah, sambilan kerja peugöt-peugöt video. Dari sinan ke, Pak, mungkin alhamdulillah. Ya, memang kebetulan di saat nyan genre nyang lôn peugöt gohlom ramé, jadi mudah diterima oleh masyarakat. Karena gohlom ramé. Karena gohlom ramé nyang peugöt. Ya. Jameun model-model konten nyang menggunakan bahasa Aceh lé lôn peugöt. Atau watèe nyan gohlom na saingan. Bisa jadi. Bisa jadi. Karena di watèe nyan memang konten kreator di Aceh sangat berkurang. Ya. Sangat berkurang memang watèe nyan. Jinoe kan ka macam tu, Pak. Ka ramé. Ka ramé dan ka ramé. Tapi inoe ka le saingan. Meunyoe saingan seubeutôi jih hanjeuet tacok, hanjeuet takheun keu saboh saingan. Meunyoe bagian nyan. Karena, pakon? Ya, karena kan jeuet tapeugah meunyoe soal berkarya nyan kan bebas. Siapa pun boleh. Ya. Meunyoe saingan kan leubeh tepat jih lagèe tanyoe meukat. Ya. Nyan saingan kan. Tapi meunyoe lôn karena meukat ruang jih agak sempit. Agak sempit, ya. Mungkin meunyoe dunia nyoe ruang leubeh luwah. Leubeh luwah. Ya. Jadi meunyoe lôn hana lôn anggap nyan saboh saingan. Malahan semakin jai konten kreator, semakin jai ureueng berkarya, semakin gèt. Ya. Semakin gèt, semakin, ya, meunyoe lôn tujuan lôn berkarya, lôn kon bahasa Aceh konten jih, Pak. Oh. Jareueng dah lôn pakai bahasa Indonesia. Oh, sama dua tu. Sama, memang. Yang pertama, lôn meunyoe peugah bahasa Indonesia agak kureueng. Oh, pakon? Memang kureueng that ju. Oh. Jadi meunyoe istilah ureueng Aceh kan lagèe kaméng di batèe. Oh, benar. Hana titi habéh-habéh. Jadi makanya lôn pakai bahasa Indonesia untuk cari aman. Oh, bahasa Aceh. Oh, bahasa Aceh. Bahasa Aceh lebih aman, lebih unik ya. Lebih aman, lebih unik dan lebih mangat. Untuk ta berkomedi dalam bahasa Aceh lebih mangat. Ketika phon-phon mulai berkarya, kira-kira apa yang paling berat tantangan? Yang paling berat tantangan yang pertama, peukheun ngon yang pertama, tim. Tim. Karena di watèe lôn phon-phon that berkarya jameun, ka jameun that. Awai, ureueng gohlom item, gohlom galak untuk tapakat main. Ya. Jadi ketika tapakat main, ya jawaban ureueng, ya pungo-pungo droe lah, peubanga-banga droe. Karena persepsi ureueng awai, partai-partai ngon lôn, asai ka tapeugöt video komedi-komedi meunan, ya, nyan ka dikira bangai. Ka dikira pungo. Ya. Jadi payah that tapakat ngon nyang memang jitem. Padahai na makna lain, komedi kan untuk menghibur, ya? Ya, nyan tujuan jih menghibur. Kadang-kadang kan dalam komedi juga ada pelajaran, ada pesan-pesan moral. Ya. Malahan meunyoe tanasihati ureueng secara langsung, ureueng han bakalan jideungoe. Ya. Tapi dengan tapasoe taselipkan dalam komedi, mungkin ya bisa jadi dideungoe dengan adanya komedi-komedi meunan. Jadi nan sempat jameun lom, lôn dilarang woe gampông. Soe nyang larang? Ureueng gampông. Jadi na ngon lôn, na ngon lôn di gampông. Ketika lôn ka viral nyan, ya, jadi dijas lôn lé salah sidroe ngon lôn di gampông di Peureulak. Nyang bahwa saji, kah Mail bèk kawoe lé gampông, kah ka peumalèe-malèe gampông. Ha, lagèe nyan dijas. Peumalèe-malèe gampông gara-gara peugöt konten lawak. Gara-gara peugöt konten lawak. Ya. Peue kira-kira lawak yang menyebabkan malèe gampông menurut ngon nyan? Ya, meunyoe lôn, meunyoe bak lôn hana rada peue persepsi jih yang menyebabkan keluar dari kata-kata beliau nyan bahwa saji lôn ka peumalèe-malèe gampông. Sedangkan konten nyang lôn peugöt hana nyang terlalu negatif, maksud jih memang hana nyang negatif, maksud jih hana nyang tabuka-buka bajèe ataupun, ya, hana nyang unsur peumalèe lah istilahnya. Ya. Tapi mungkin nyan hana lôn cok keu saboh, peue kheun cit, keu saboh hal nyang negatif. Nah, mungkin nyoe na konten jeuet keu ureueng pungo. Hana cit. Hana, hana. Hana cit. Mungkin kadang beliau nyan teukalon konten lôn, stres geuh. Jadi berhubung gobnyan ka stres, jadi geuanggaplah lôn pungo segala macam. Ya, sehingga sampai timbullah persepsi bahwa nyoe peumalèe-malèe gampông. Ya. Tapi alhamdulillah, Pak, jinoe ureueng nyan, jinoe ka mulai neuk ikot-ikot pungo cit. Oh, benar. Jadi setiap lôn peugöt konten, Mail pajan kapakat-pakat lôn lah geu collab ngon lôn segala macam. Dan jinoe ureueng nyan ka na peugöt channel YouTube cit. Oh, ka peugöt cit. Berarti ureueng nyan jinoe ka mulai ingin pungo cit lagèe lôn jameun. Mungkin kan ingin, kadang-kadang tanyoe ketika muncul saboh-saboh kreativitas dari aneuk muda nyoe, le salah tabi makna. Ya. Salah tabaca, ya, salah tapahami, ya kan? Sehingga aneuk muda kreatif taanggap nyoe ka aneh. Ya. Padahal kan aneh. Padahal unik. Unik. Ya, kan payah tabedakan unik ngon aneh. Beda karena unik ngon aneh. Ya, jadi nyoe aneh mungkin jeuet bahan tertawaan. Tapi meunyoe unik, ya kadang-kadang na sesuatu makna. Ya. Ya kan? Tanggapan keluarga kiban watèe nyan? Tanggapan keluarga watèe phon-phon memang agak berat. Ya. Agak berat. Jadi pertama lôn woe keudeh u gampông watèe setelah viral nyan. Jadi yang paling berat respon, yang paling berat dia mak. Ya. Mak. Jadi kan na tetangga-tetangga nyoe. Ya. Seungon ngon lôn. Jadi ketika lôn woe gampông, geutanyong lé mak. Mak kan hana HP Android jameun, mantong HP di tu, 3315, Nokia 3315 jameun kan. Jadi, mak geudeungoe HP Tito. HP Tito. Rakan lôn, HP Tito, HP nyang gohlom na Android. Gohlom. Merek bisa macam-macam. Ya. Ya. Gohlom jih gesek. Ya. Ada tombol, tekan tombol ngon tumet. Kiban HP tekan tombol ngon tumet? Oke. Jadi, terus. watèe lôn woe nan mak geutanyong. Droe keuh peue kapeugöt di Banda? Ureueng ban saboh nyan ka kalon-kalon droe bak HP. Ya. Jadi kan gohlom muphom mak. Ya. Gohlom muphom peue nyang lôn lakukan di Banda. Nyang geuteupeue lagèe nyan lôn keureuja. Ya. Nyang keureuja bak keudè kopi, hana geuteupeue lôn peugöt-peugöt video dan hana mengerti pih mungkin ureueng tuha bagian nyan kan. Jadi sangat hék watèe lôn jelaskan nyan. Ya. Sangat hék lôn jelaskan peue konten nyang lôn peugöt, kiban bentuk jih, ho arah jih, sangat hék. Tapi alhamdulillah, dengan seiring berjalannya waktu, beliau, inoe hai ka muphom. Lôn deungoe ada ureueng nyang sangka Teungku Mael nyoe ureueng Pidie, ya? Ya. Bahkan ketika lôn woe u gampông, hireuen ureueng idéh. Oh. Tajieb kupi sigoe-goe keudè kupi. Peue buet droeneuh inoe? Jih, peue buet droeneuh inoe? Lôn gampông inoe lôn peugah. Jih, keu droeneuh kan di Sigli. Sigli lôn ureueng peugah lôn. Karena berhubung mungkin, lôn pike lôn sering gabung ngon partai-partai inoe ngon di Sigli. Oh, ngon awak Pidie nyang meurumpok di Banda Aceh. Jadi ketika lôn peugöt video pih le, lôn pakai ureueng nyoe. Jadi muncullah mungkin persepsi dari ureueng-ureueng bahwa lôn ureueng Pidie. Padahai kon. Padahai kon sama sekali. Asli Peureulak. Asli Peureulak. Asli Peureulak. Al Farlaki. Al Farlaki. Jadi asli Peureulak, ya kan? Asli Peureulak. Mana rencana woe Pidie? Insya Allah ya, dengan dara baru cit. Rakan lôn. Teungku Mael. Tinggal geumita. Mungkin na kadang-kadang ladies-ladies Pidie nonton kan. Ya. Karena jomblo tiep that hana mangat cit. Jomblo. Tapi, no, usia apa tu, Pak? Usia lôn menginjak 27. Oh, 27. 27. Mantong muda that. Mantong groh that. Mantong groh. Mantong groh that. Groh? Mantong muda. Lagèe u groh. U groh nyang keuneuk muda. U groh nyang keuneuk muda. Kana soe-soe leumik bacut. Tacok alih, tacok alih meunan podcast nyoe kiban. Oh, bèk. Jeuet keu main podcast kan. Main podcast.